Bangni takokte bukok song lamso jotono sini mangpli nai tongnai lukorone bangwai tini blaina wana ma sungsa sal hnai mana jeng kaisa thaiwa jeng phai sok phaijak jeng no na trek detail samani chai toknai jeng bo jaga sok phaika o parang kangke Mordung kami ni borok khobjaga district Sepahijala Dist go কয়েকদিন রম্বই ও আমসাইবো হাইকবনো উকলগো নগই মানখানা Bolong oro Bolong kuthuk man tongo oro jaga chung sawi manka 3-4 din ma hai kap khana oro jaga Cwrai asai dro abono buma bufa sabo bangka abo main road tongmani yang kila thangmani tei yang digingka jompui thangmani maike thik oro jaga bo tolabo kaisa amo tongo pitra tuisa tongo oro thik oro Bolong kuthuk ma jaga bo no Cwrai khoroksa koklaijak hnai chung koktomna bising tei sawi manka abo saboni Cwrai koklai klangka sabo bo koklai klangka Cwrai bwrui bwsa chung sawi manka blaino wana ma chungsa jodi buma bufa ngui tongoi mahai bwsa no buma hai ke koklai wi klang thangma kana blaino wana ma chungsa phiaba chung tabok o spot of phai sok paijak chung trek Cwrai bor jaga o kwthwi tong bo buma hai obostang tongkha aborone chung detail no phunuknai chung tei srapsani bisingo no Bolong kuthuk habwi thangnai tei oro jaga chung Cwrai or jaga khibja aboron bo phunuknai tei koktomna bising tei chung tei bisawi mankha yang Sepahijala naimthang bodol haika police songno borok khobor hojak borok tak lama o phai tongo borok bai baksa chung thangnai ne Cwrai bomai ke thiwi de thangkha na bomai bo jaga bo ngui tongka sogui mwnamoi de tongkha aborno chung trek detail phunuknai choi kare nai tongdi sini dokni mai kene tini o jaga bo chung koktomna bising tei sama bai chung phaiwi sok phaikha chini team o Bolongo no Cwrai bwsa koklaijak oro bisingo ekdom mwnamsai tongkha po 3-4 din kakhana he o luko borok rok khanawi manka tei borok salai tongkha mwnamwi tongkha oi sing thangwi mano sabo ba koklai klang thangkha ba bofro bo koklai klang thangkha blaino kharma sungsa Cwrai buma bufa hingjak nai na to tei sawi lap korikha bwsana manmani ya golo buma haika samaya kwrwi maika chung trek yang Bolong bisingo thangkhang ke nugui mannai yang ching Cwrai koklaijak ni yang ching ma hapnai pura Bolong kuthuk maika thangoi o yang bo kuthuk oro koklaijak ni chung nu sawi mankha ni lukurok yang trek thangkhang ke nugui mannai na belai ne Bolong kuthuk tobang thang tongo lukurok no phunukna ni bangoi yang rogo Bolong mangna phiaba bumai ke kohoi ro phaikha ang jaga bo thangwi tongo nok no phunukna ni bagoi belai no wana ma sangsa guardian hinjak nai rokba ba khebo butharwi mankha so kari nai toni ang nok no phunukni chai toknai lai Bolong kuthuk or jaga bo sabo ba koklai thangkha chung nok no phunuknai choi kare nai ton belai Bolong kuthuk bisingo no koklaijak wana ma sei kunyam borok bo tongo biko ni ko nugui mankhana ni ko mono yani koklai ro khana samobhoto koklai ha ora jak pething jasi ni ko ri bol jak ni ko nugui mankhana nugui mankhana i ko ro no i ko bag rok bag bisingo no kaisa kam ke phunukna faide engke chung khobor khanawi mankha or jaga tuislung kuthukma jaga o Cwrai khoroksa abo mangkwthwi chung koktomna bising tei sawi mankha abo buma bufa eba guardian hinjak nai rokba tamasa maya sarangka bile Cwrai no mainani bangwi si rutuklai tong phiaba ma hai guardian sabo bo klang thangka abo kebo sawi manya kho police rok phai tongo naimthang bodol chong borok bai kana
taibo investigation khlaijak nai phiaba or jaga amsaini luko hai kabo Mordung kamini lukorok phai sok paijak jara nuknai aborok besing terek kok saun sai toknai koi din bom hai ka thikha ba sabo khlaika je sinai rok besing borok bai kok sauni sai toknai nai tongdi go faide o parani khoroksa bai tongo bwrui bo nugui mankha ba je thijak spot dead thangui bo already naijak jeng bo bai kisa kok sauni sai toknai choi karai nai tongdi o bai sagra de jeta no ni parabo kisa ba sagra de kaisi jeng khobor khnamkha je no ni parao kaisa twisulung jagabo chrai khoroksani je mang kwthwi thwiwi thangkani jeng khnamane abo nung bo mai ki sikabo nung o parabo tongoi nung chrai no nugui kha kwthwi khe kwthwi nugui kha bopra nugui na tak phaiwa nugo ke o kwthwi tini de thwina koi din no kakhna ba haising sai ta ba homai sung tong khna hang khe bo nung chrai nugma ka bo bwrui de sala bwrui ba asai drop de asai doro no balbu sohasi or tabo tabo gune obostha ke bo mai pura kwthwi de pura kwthwi mwnamoi de tongkha ba haising tongkho bahayung tongna nino onomani kengke o chrai koi dino kakhna ro koklaijak mane 2 din ro ka khna 2 din kengke nung sai de man je sbabu o parani de koklai thangna bui de koklai tuma sang ora paran no le koi no jana ma ya buni paran de to no bung tong bong le sia ta abo nung nuk mane tini phungo de nuk sakma ni phaiwa ke nya nai tu phai mani no ora ma phai ta ke ma bu hin khoi ne mala apsa ka le si sogui de tongkha ba haising sai tongkho bahayung tongna ke nung o nung nuk mane ya golo o amsai ni ba non para rogo para borok ro no saka or kwthwi tong he sai ro bel han doga no tini de nok khna ini no tini doga no sai bel han ta ke o amsai ni lukorok ketabok phai se sok pai ka ba nai bei hande nai be ya kho nai be kha ke police rok no leno khobor rok nai muthang rok na police ro no khobor ro sero jagya ko sakro ngo khakaya tang ba oke blake hamba inkini parakhe para ko ro no tong Mordung kami khnawi man khana lukorok bo tini ne saimano pheba ro 2-3 din kabui tong khana cherai pheba pura thwijak bahai mwnam sai tongkha hane lukoborok sai tongo yang tei kwbangma dal bidal lukorok tong borok bai kisa sing kok sauni sai tong dara sagra de tini no ni kami Mordung kami bo जों खबर मामने बिसिंतै जों बो फाइ sok फाइजाक तै नों बनु का जों सावि मानखा नों पाराबो कासेम भलंग जे चराइ बसा कथै खिबजाक हे जों खबर माइ फाइमने आबो बसु जरातै कबै दारा साग्रा दे तिनी फमाइबो निया फाइनै रक बुरै खरक थांदे बसुबो नौवै जोंना खबराव फाइखा आरो दगान जरा आनाव गाना फाइबो के ब कबै नै हमनाय जों बो फाइ नाला नाय फाइखा कबो कबैनो के बरक सामने जों तो एत बेसि बरक वा बाय खक सावै नायखा चलादे बुरै दे हिसु माने बुरै हिन सालायमा बुरैखौ आंबासो एत बेसि परिस्कार के नायरागलियाबो किसा बाहाय ओंखाबला आंबो सिनि क्राक बा गे दारा तिनि दिनों बो कथै खबर खनामै तिनि दिन नायबै जागाबा तिनि न ताक फायो बराव मिया फाइलायखा के आं बागाननि थां फाइबै नक जरा फाइब्रो खनामानि बराव नंखे उ नु नायरगना सोंखा के बराव इ कबैसा सानो दाला दे हि हमने कबैनो सामाबा कबैनो नु फाइखा गदारा नों स्पॉट नो फाइमने या गोला निने आइडिया मते कोइ दिनो का खानो चराइ अर खिबजाक ताबा एमने मासि कसां जरा के ब दय मनायाब्ला ताबा एमने दिन थान्दा दिनि साथु साफामनिबा सम्भवत 3 दिन लगनि सिगां सिखिबि थांखनाय हुनै आं मानखायो तारमाने कसां जराबो बा सालसा सालतुया मांनो के दय सगया ता के ताक तो ग्यास संखा आं सासि नाय माने तंग सामालिया के फाइमा फाइखा निने आइडिया ने मते के ओ आमसाइ रौनि दे माइके खिबिना ब्या रौनि दे अब खिबु बनले सेरेसि अर आमसाइनि तो उइ मैया अर सिने गामिनि अर नो तो मैया जों आसु जरातै जाना दङ जों तेगे सेंग्रा नंके ओ चराइदन रगो माने ब गुबुन बसनि जोंनाय ना जिनि ति पार्सन जने ब मनतले ना बागसाना ए यामले
ase idea Songmaya songmaya de, songmaya kude. emne hai taksi asai drop Ah. keba bono ase sing toithomaya Hmm. sarai be sarai ne tama keba oro to wansa besar doro kibi paini ya Hmm. sini je tiprasa nibsa nai hanai khagauta Je naima thangrok no kene khobar ro ro halaika nai mothang no khobor holaika ke borok phaiya kha kaisa tongoi phainai hanai sa holai do Iki amo jaga na bum ketama. amo jaga ni bumang Mordung para ke thelakong DC ke Sepahijala Dist district okay hamba